Colleague, colleague, imali singabele colleague, sothini colleague. Hey colleague, colleague, no line usiphelele colleague, sothini colleague. Ndinecebo, The plan, ya icebo the plan, ngixelele lithini colleague. Wi-Fi, Yeah, Wi-Fi, masiqhatha abantu nge-free Wi-Fi. Wi-Fi, eh? Wi-Fi. Siqhatha abantu nge-free Wi-Fi. Siqhatha abantu nge-free Wi-Fi. Oh, siqhatha abantu nge-free Wi-Fi. Yeah, masiqhatha abantu nge-free Wi-Fi. Ooh, siqhatha abantu nge-free Wi-Fi. Yeah, masiqhatha abantu nge-free Wi-Fi. Ooh, siqhatha abantu nge-free Wi-Fi. Naliya xhoba lokuqala shem, uze ngophapha shwi, fowuni yahamba yhu. Ifoni yam, imke nantoni ifoni yam? Esi sikelemu silula colleague, sizophenduka amakula colleague, soxhakazela zifowuni colleague. Hayi, siqhube colleague. Yeah, hayi masiqhube colleague. Siphaka abantu nge-free Wi-Fi. Yeah, nge-free Wi-Fi. Siphaka abantu nge-free Wi-Fi. Yeah, nge-free Wi-Fi. Naliya xhoba lesibini nalo lize ngophapha shwi, fowuni yahamba.